نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muazzaz samiin, añí aijja onorar samne Suratul Israr 101 nombor lóti 104 nombor foijjonto ayat loiyaré házir óiyi. Allah subhanahu wa taala ze toufik de, e ayat tinor kessú torjuma, ayat tinor torjuma ar kessú tafsir o tashrir boyan gorim. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí age ayat tinor torjumar ikká, yar baade tafsir ar tashrir ikká. 101 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, Suratul Israr, ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات. Ar añí becók Musare nowan wazeh nicaniyat añí diyí. Musare añí nowan wazeh nicaniyat diyí. فاسأل بني إسرائيل. Añí nobi, tuñí Boni Israilottún fus goró, fusár goró. إذ جاءهم. Zettót mazé Musa hítar hañsé accíl. فقال له فرعون. Firaune zettót mazé Musar loi hotábattára hoódde re, Musa alaihissalam Firaunor hañsé dawot dibálla giyé. Firaun loi Musar loi kessú hotábattára óiye, mukalama óiye. Mukalamar mazé de asé Firaune Musare hoódde, إني لأظنك يا موسى مسحورا. Becók añí, añí Musa, tuáñre añí guman gorír, kiyal gorír dí, zorur tuáñre de asé honíke zadu goijjé, tuñí zadu sehér zada manúic endilla añí kiyal gorír tuáñre. Honó uggúa maincóre ze zadu goríle, íba de asé fagolor moton ó. Tuñí ziín hoór iín de fagolor hotá. Añí uggúa fura duniyar badcá, añí uggúa, añí zeén hoó héen solai fari de, loi lockor. Fura duniyar takot añár átor mazé. Tuñí ze hotá iín hoór, iín de foole hoó de hotá, Otóba honíkare zadu goijjé de manúic óile, honíkare zodi zadu goijjé, sehér zoda hoó diriya, zibáre zadu gorá giyé, hítar hotá den honó agamata thík nái, yá yó tuáñre añáttu héndilla lager. Moshúr maincór de lager, sehér zoda maincór de lager tuáñre añáttu. Ferounor de asé ki, goddari eriya yían. En hoiyé, hone hoiyé de Feroune Musa alaihissalamore hotá en hoiyé de. Ar Musa alaihissalam Boni Israil hañsé accíl de. Musa alaihissalame Feroune ki hoiyé, Ferounore ki hoiyé? Íin de asé Boni Israile zane hotá íin. Ítara, ítarar aulad ókkol ziín niki ehón Modinar mazé asé ain nobi, ítara íin zane ítara. Ítarattú tuñí fusár goró. Yían Allah subhanahu wa taala haré hoódde, nobiré hoódde. Añí Musare nowán wazeh nicániyat di. Tuñí Boni Israilottú hotá íin fusár goró. Feroun loi Musa loi mukalama óil de re, Feroune Musare ki hoiyé de íin fusár goró. Íba óilde 101 nombor ayator torjuma. Ehón añára e ayat, e sairó ayator mozmun ekkán de tolla buli sairó ayator torjuma gorí félai mekku fáñti, yar fore sairó ayator tofsir wa tocrih boyan gorá zaibo. Ehón añára 102 nombor ayator ikká aiyí, yíanor mazé Allah subhanahu wa taala aró hoódde ayat íbar mazé, قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر. Hétolla mazé Musa alaihissalame Ferounore hoódde, لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر. Tui bála gorí zanos, bála gorí zanos, Ferounore hoódde Musa alaihissalame. Musa alaihissalame no dhora. Uite zeén hoiyé, Musa alaihissalame bedhorok keliyar gorí hoói di félaiye Ferounor samne, tui bála gorí zanos, hoto boro goddar, kottor, jabbar kaferor muúntu Musa alaihissalam ekkuri no dhora. Musa alaihissalamottu honó lou lockor nái, honó takot nái, ubar mukabalar mazé. No dhoraiyóre ki hoiyé de, ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر. E kuduroti nicániyat ókkol ziín añár hañsé Allaye añáre diyé, hín nicániyat ókkol kessú daháiye haré, Ferounore daháiye. Ze mujezat ókkol añáre ziín diyé Allaye, ze mujeza ókkol. E mujeza híinore Allah subhanahu wa taala nazil goijjé de. Hone? Hone nazil goijjé de? رب السماوات والأرض, zibá asman ókkol adde ar zominor de asé ki? Rob. Hé Rob íbaye e mujeza ín nazil goijjé de, ín Allah subhanahu wa taala diyé de, ín kiyólla? Basair, bosirotolla, tuáñra gom gorí buzíbolla, tuáñrar samne keliyar gorí de asé, tuáñra búlot asé de, Allah kudurotolla de, tui أنا ربكم الأعلى hoiyé de hotá, kintu búlot asé de, hotá keliyar gorí buzí faribólla buli. Asman ar zominoré banaiyé de zibá Rob asé, Rob íbaye ín ende nazil no goré. Nazil no goré, e mujeza ín tuáñra bála gorí buzíbolla, bosirotolla buli nazil goijjé de. E Feraun, tui toó no buzós de né? Ela ubaye de yián hoiyé hone? Feraune de nila hoiyé, añí Musa, tuáñre añí sehér zoda buli héen thárir, héen guman gorír hoiyé de. Híanor mukabalar mazé ki hoiyé? Foila age híte bul, bulot asé de yíanoré foriskar gorí diyé. Yárfore Musa alaihissalame ki hoiyé? Añí tuáñre thárir de ki, añí tuáñre yakinor sáte hoóir de ki, yíanor mazé bóle azunnuka asé íba yakinor maana. Añí tuáñre añí yakinor sáte hoóir de ki, ei Feraun, tui de asé ki? Masbura. Masbura mani tui hálak gorá giyé de hér bútore tui. Mane tui hálak ói zaibói, tui ze hamor uore asós, tui hínor inkar goródde, héndilla uore rulibár uore táile, tui keliyar dóngco óiya. Zinore dóngco gorí diya giyé, hé manúic tui íba. Aññí toré yián yakinor sáñte hoir. Yián hone juab diyé dé? Feraunore Musa alaihissalame juab diyé dé. Abraha ehón añára aiyí 103 nombor ayator torjuma. 103 nombor mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ítarar mukabala ibá hoói badiya, ítarar mukalama, afosor mazé yián amna samna óiyero, muwajaha óiyero, mukabala óiyero, ziín hotábattá hoiyé ín baade Allah subhanahu wa taala hoódde, فأراد أن يستفزهم من الأرض. Bos Feraune de asé Boni Israilore zominottún ekkuwar bair gorí dibálla, háli gorí dibálla, ítarare bair gorí dibálla, héndilla saiyé. Hon tarare? Musa edde Boni Israilore Misiror zominottú ekkuwar neelai felaibálla héen saiyé. فأغرقناه, Allah hoódde, hé Feraunna ítare aññí dhubai di. ومن معه جميعا. Ítar fúañti hodún uzir, nazir, parlimentor mazé asíl, fouj asíl, lockor asíl, hín beggún tar fúañti zedún asíl, zedún fura tar takot asíl, hín beggún sóho ekkuware ki di felaiyí aññí? Gorók gorí felaiyí. Aró Allah subhanahu wa taala hoódde, وقلنا من بعده لبني إسرائيل. Ítarare gorók gorí felai baade Boni Israilore, yar baade aññí ki hoiyí? Boni Israilore ki hoiyí dé? اسكنوا الأرض. Tuáñra sorzomin yiánor mazé tágo. Sorzomin yiánor mazé tágo. Cam edde Folostin zomin yiánor mazé tuáñra tágo. فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Zettót mazé aái zaibói, akérator wada fura ói zaibói, aái zaibói, héttót mazé aññí tuáñra beggúnore gusáiyeró, kuiththaiyeró tuáñrare beggún aññí de asé ki loi aiccúm abar. Yáni akérator mazé beggúnore gusái kuiththa engori tuliyum aññí. E hotá yián aññí Boni Israilore hoói diyí. Eddúr óile sairgúa ayator torjuma, ehón ayat inor tofsir goríle arekkána waz óibo, incáallah. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí 101 nombor ayator tofsir edde tocrir híkka. Añára foila cúrur mazé 101 nombor ayator tofsir o tocrir híkka aiyí. E ayat ibár mazé Musa alaihissalamore nouwan wazeh nicániyat diyé hoiyé dé, ín ki jinis? Foila cúrur mazé yián ar ki? E nouwan, e ayat ibár mazé sura Boni Israilor 101 nombor ayator mazé nouwan nicániyat diyé, wazeh nicán diyé hoiyé dé, ín ki yiánor mazé mufassirin keram ókkolor dormiyanor mazé ekkán ektelaf asé. Aksar mufassirin keram ókkole hoódde e nouwan jinis ziín diyé híin óilde Musa alaihissalamor mujezat ókkol. Musa alaihissalamorttún mujeza tolob goijjíl. Mujeza híin Musa alaihissalame tarare daháiye. Mujeza híin tarare daháiye. Toi yar agor hotá loi e ayat ibá loi munasabot yián, yar agor hotár mazé soli aiccé dé kuffare Mokka ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamottún mujeza ókkol tolob goijjíl. Toi nicániyat ókkol maiggíl. Hár keyatot ham ókkol daháibolla buli hoil. Híinor mazé Allah subhanahu wa taala híinor juab diyar aiccé. Húbehú héndilla ódode Musa alaihissalamorttún ódode mujeza ókkol maiggíl. Toi ayat agor ín loi, ibá loi híyan munasabot asé. Toi Musa alaihissalame pec goijjíl. Pec gorí baade yó hítara honó hoto ki no aiyé, hók hotár uore no aiyé, no mane. Yá yó kuffare Mokka ókkol ziín asé, iíne magedde zetará mujeza mage, barbar mujezar basá de, ítara honó kobul goré yá no. Ítarare mujeza di baade, ítarar bafdadare zodi hoborottún abbar tuli aniyére daháile yó toi ítarar ki no manibó. Kobul no goríbo, ki hobo de, ín tuñí zadu goijjó de hobo. E hotá yiánore Allah subhanahu wa taala hoitó sar. Ehón añára aiyí e nouwan ciz ziín niki Musa alaihissalamore diyé buli hoór ayat ibár mazé, e nouwan ciz híin ki? Aksar mufassirin keram ókkole hoódde, híin de asé ze nouwan ciz híin Musa alaihissalamore diyé de mujeza híin. Yián óilde aksar mufassirin keram ókkolor hotá. Kissú kissú muhakkikine mufassirin keram asé. Baázi mufassirin keram ítara mogor muhakkik. Ítara hoódde no hín no. Ziín nouwan mujiza Musa alaihissalamore ziín nouwan buli hoó goni dera, hín hín no. Hín ki? Hoódde hín óilde uggwá hádisor matahát mazé hádis fare Imam Tirmizi, héndilla Imam Abu Daude ainné, héndilla hádis ibáre Imam Nasaiye ainné, héndilla oinno oinno hádis kitabor mazé Mustadrake Hákime ainné, tar bade Hákime ainné Mustadrakor mazé. Héndilla aró oinno hádisor kitabor mazé aiccé. Héren Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé duwá Yuhudi ezonore ezone hoódde, hoódde aiyó, tui aile mili aró, e zibá Modinar mazé zibá niki itarar de asé nobi aiccé ya, nobir hañsé zaine añára, zai aró añára íbattú kessú añára forikká gorí giyói. تسع آيات بينات, ziyán nouwan waze mujiza, hín ki fusár goijjum añára. Íbare emtihan gorí saigói, íba sóiyi nobi óine no. Hé, hoiyé aró duizon zadde, ezone hoódde, hé íbare nobi no hoóis. Adikká ítara fúnibo. Fúnile ítara kúci ói fal daibo. Suk sairgúa gorí félaibo. Ítara nobi no hoóis. Hé, no hoiló. Tar baade ki hoiyé de, ولو سمعك كان له أربعة أعين. Arbaatu ayunor maáni óilde suk sairgúa gorí félaibo, yíanor maáni óilde kúciye, kúciye ítarattú hót no táibo. Ela añára híbar nobi ekarar gorí félaile, tor mazé añára iman aní félaiyí, hétolla ítarattú kúci ói zaibói. Te motamuti tará tinzon mocwara gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbarot mazé giyé. Zai aró nouwan nicaniyat tin Musa alaihissalamore diyíl, hínor babote fusár goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam فقال لهم, ítarare hoiyé de, hín ki ki hoó de tuáñra soóya, hín tuáñrare hoói añí. Hín hoiyé aró Rosul sallallahu alaihi wasallame nouwan nicaniyat hín ítarare goni diyé. Nouwan nicaniyat goni diyé, ki ki hoiyé? Hoóde, فقال لهم لا تشركوا بالله شيئا. Hoóde hín ki hoór né? Ek lombor mazé tuáñra Allar sáñte córik no goríba, yián Musa alaihissalamore Allah taala yián ummotore hoói dibálla buli hoiyé. Dui lombor mazé sur no goríba, yiáno hoiyé. Tin lombor mazé zena no goríba, yiáno hoiyé. Sair lombor mazé mani nahók honó manúicoré kotol no goríba, yiáno hoiyé. Ar fañs lombor mazé uggúa manúic honó guná hamottún bori, híba íte guná goijjé buli hoi hítare loi aró baccár dorbaror mazé no nizaiba, hítare kotol gorí félaibo. Kotol gorí félai hére no nizaiba, yiáno hoiyé. Só lombor mazé tuáñra zadu no goríba, yiáno hoiyé. Hát lombor mazé cúd no háiba, ولا تأكلوا الربا, yiáno hoiyé. Ancto lombor mazé ولا تقذفوا المحصنات, pak daman maiyafuaindóre tuáñra tuhumot no lagaiba, yiáno hoiyé. ولا تولوا يوم الزحف, lorai loi kafer loi musolman loi mukabela óiye fissá no hothíba, yiáno hoiyé. Baade ere hoi baade, nouwan iín hoi baade, hoóde hás gorí Yuhudi ókkolla ekkán hás, yián añárálla no, hukum yián tuáñrálla. Hín ki, وعليكم خاصة يهود ألا تعدوا في السبت. Tuáñra conibaror din hód tejawuz no goríba. Yiáno hoiyé. Conibaror din ítara ebadotor din íba, hé din ítara bebsa banijjo, oinno ham tam hín beggún bondo. Conibarore taráttu kodor gora foitto, híyan añárálla nái mogor, híyan Yohudi ókkolla accíl. Yián hoiyé. Húbuhú Rosul sallallahu alaihi wasallame ítarare hoiyé, zendilla ziyán sual goijjé híyanor juab diyerar, فقبلوا يديه ورجليه. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hát adde théngore ítara cuma diyé, Yohudi ókkole. وقالوا نشهد أنك نبي, ítara hoódde añára ehón gobá dir tuñí hás sóiyi nobi. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde tuáñra nobi de yián mani loilé more, فما يمنعكم أن تتبعوني, tuáñra endilla more etteba kiyólla no gorór? Tuáñra to nobi mani loiyó, etteba kiyólla no gorór? قالوا, hoódde ítar juab didde bóle, hoódde إن داود دعا بأن لا يزال من ذريته نبي. Hoódde Daud aláihis salame dua goijjé de híbar zurriyotottún, híbar aulador bútore hámica kiyamot foijjonto aibár nobi tákibálla Allah hoódde dua goijjé bóle. Te hétolla bóli añára, dóde tuñí nobi ói gele, añárar silsilattú nobi fúrai giyé goi, tuñí nobi ói gele, hoódde Daud aláihis salamor dua táilo niya, ekkán bada dilo diriya. Hétolla hoódde añára ki no gorír di, tuñí nobi de yián añára ekrar gorír. Kintu hoódde híyanolla bóli añára kobul no gorír di, tuáñre etteba no gorír di. Ar hoódde asolor mazé kiyólla etteba no gorír gele, ehón zodi añára tuáñre etteba goillé, étor mazé, وإنا نخاف إن اتبعناك أن تقتلنا يهود. Ehón tuáñre etteba goillé mottor Yahud ókkole añáráre ki gorí félaibo? Kotol gorí félaibo. Yiánor dhore tuáñre etteba no gorír di. Iín, e ziín niki تسع آيات hoór, iínor misdak óiye de muhakkikinor nozdik iína. Ziín goni diyé aññí hína. Muhakkikin ókkole iínore iínor misdak bana. Aksor mufassirin ókkole no. Toi hádis ibáre Imam Tirmizi ainné, Musnad Ahmad ainné, Ibne Majah ainné, Mustadrak Hakim ainné, Imam Nasai ainné hádis ibáre, Imam Baihaqi ainné, héndilla. Al muhim, ibár sombonde ar kissú hotá asé, iín hoi zaiyum incállah. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí, zibá hádis boyan gorá giyé, 10cán jinis Rosul sallallahu alaihi wasallame tarare hoiyé, kintu nouwan añárálla, tuáñrálla, arekkán jinis tuáñrálla hás, héen hoiyé de. E ziín goni diyé, ze hádis ehón pec goillám, hádis ibáre Imam Tirmizi, Imam Nasai, Ibne Majah, héndilla Imam Nobowi hoódde, رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه بأسانيد صحيحة. Hoódde sóhi sonod loi aró hádis ibáre ainné. Hoiyé. Hádis ibáre ainné de Tirmizi, Nasai, Ibne Majah, بأسانيد صحيحة hoiyé. Ítara ze sonod loi hádis ibá ainné, hádis ibá sóhi sonod. Imam Tirmizi hoódde, هذا حديث حسن صحيح. Imam Tirmizi hotá yián hoiyé, hádis ibá aní baade. Abraha hádis ibár sombonde kissú sonodor lainor mazé bohós gorí zai diri. Toi Imam Abu Dawud ainné buli no hoó, Imam Abu Dawudor rewayet yián no hoó, ítara ainné. Iínor elawa aró Mujamul Kobirot aiccé, Mustadrak Hakimot aiccé, Hilyatul Auliyar mazé aiccé, Sunanul Kubra lil Baihaqi héçe aiccé. Héndilla baade Imam Baihaqi Dalailun Nubuwa ére aiccé. Ehón hádis ibár sombonde muhaddisin kiramor mazé kissú kodor ikhtilaf asé. Ér bútore zibá niki Cék Albani rahimahullah asé, íbaye hádis ibár sonodor mazé íbaye hoódde zuuf asé en hoór, íbar mazé zoif karar der. Mogor aksar muhaddisin kiram ókkole íbare sonod becittú beci hason andole sóhi. Komse kom hason andole sóhi, aksar muhaddisin kiram ókkol ítara yián hoó. Toi yián one faisala di fariba, nize baze onottú kissú malumat bella buli añí mukhatibore hoiddi, one hoit fariba. E hádis ibár ze rawigin asé, rawi manúic sombonde Ibne Hajar Askalani ki hoiye yián ekkán gorí sai. Tohón one faisala di fariba. Ér bútore foila cúrur mazé Muhammad ibne Ala Abu Kuraib, zibár hoóra, ibá de asé 247 nombor, 47 hijrir mazé wafat óiye. Ibne Hajar Askalani rahmatullah alaihi Takribut Tahzibor mazé hoódde siqatun hafizun. Ibá uggwá seqa rawi, hafizul hadis. Bos, te foila rawi ibá hé dur dorijar, foila seqa rawi ar hono kilokal nai re. Héra dusra nombor rawi Abdullah bin Idris al Audi. Ibá 192 hijrir mazé intikal, Toi Ibne Hajar Askalani Tokribut Tahazib mazé hoódde hondilla, siqatun faqihun abidun. E rawi seka, fokih, abed. Ar hono somosya nai. Yar fore uggwá asé Shuba ibne Hajjaj. Shuba ibne Hajjajor sombondeó Tokribut Tahazib mazé Ibne Hajar Askalani hoódde íba 160 or mazé hijri, 160 hijrir mazé entekal. Íbar sombonde hoódde siqatun hafizun mutqinun. Imam Sauri hoódde bóle, kana Sauri yaqul huwa amirul mu'minin fil hadis. Íba hadisor mazé amirul mu'minin. Toi, wa huwa awwalu man fattasha bil Iraqi anir rijali wa zabba anis sunna wa kana abidan. Toi íbar rawi íbar sombonde kúb beci ekkán foriskar hotá hoilam. Éile Amr ibne Murra al Muradi, ziba 118 hijrir mazé ar uggwá rawi, íba 118 mazé wafat. Ki hoódde 116 mazé, ki hoódde 122 mazé, ki hoódde 120 mazé. Ibne Hajar Askalani íbar sombonde hoódde Tokribut Tahazib mazé ki hoiyé? Siqatun abidun kana la yudallis. Íba seqa rawi, abed rawi, íba tadlis no goitto. Wa rumiya bil irja. Kiye kiye kintu íbare irja mani murjiyar hikka, íbare kessú héndilla, kessú íbare tuhumot lagai. Motamuti seqa abed rawi. Yar fore ar uggwá rawi Abdullah ibne Salma al Muradi, e rawi íbar sombonde yó Ibne Hajar Askalani Tokribut Tahazib mazé hoódde saduqun, íba saduq rawi, tagayyara hifz. Íbar hifzor mazé kessú tagayyur accíl. Eddur. Yar fore zaiyóre Sofwan ibne Assal al Muradi. Toi íba de sahabi, mazé hone añárattú ar kalam gorá no forer. Eddur loi aró onorá nize faisala dit fariba, hadis íbar uore añára hoddúr etemad gorí farir. Toi Imam Nowowi hoódde, yar agor aksar muhaddisin keram ókkole hadis íbar rawir sombonde hoiyé de hondilla bi asanida sahiha, hén hoór. Imam Tirmiziye hoódde hasanun sahihun. Te hísabe añára tis'a ayator tafsiror mazé íbare pec gorí fari de héddur hadis. Hoddúr no de, tis'a ayator tafsiror mazé pec gorá no za de héddur no. Añár rujahan ziyán asé, añí zeddúr buzír, añár rujahan ziyán asé, añár rujahan híyan tis'a ayator tafsir, e hadisor mazé ziín aiccé, iín loi gorónan beci afzol. Oinno oinno mufassirin keram ókkole tis'a ayator tafsir goijjé de, nowan ayat hín ki ki hínor tafsir goijjé de re, ek ek zone ek ek dhila gorí hoiyé. Hozorot Ibne Abbasor uggwá rewayet asé, nowan mujiza hín ki ki hoiyére hoóde asa, zibá niki Musa aláihis salamor asa dil íba, laçi, iyóde boiza, mani hát sáda ói zaito goi, for lait ói zaito háiyan, er gola dile abbar niyalaile, héndilla dui lombor, tin lombor mazé Kipti ókkolor uore kahat accíl de, sair lombor mazé doriyare somondorore Allah taala rasta gorí diyé de, héndilla fañs lombor mazé Kipti ókkolore de asé ki, tufan accíl, só lombor mazé ítarar uore thiddír azab accíl, tar baade de asé hát lombor mazé ítarar uore uinor azab accíl, ancto lombor mazé ítarar uore bengor azab accíl, zere zere beng, zere zere beng, hooror mazé uin óito, faní háile beng, here beng, híin ekkán azab eriya. Ar de asé fanír mazé hún dahá zaito, e híin no lombor mazé, Abdullah bin Abbasor touji mutabek héndilla. Muhammad bin Kaab hoódde fañssán mujiza ziín uin, Kuranor mazé ayat, Kuran ayator mazé fañssán ek kuhúmati hoiyé, sura Arafor mazé 133 nombor ayator mazé, فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم. E fañssán iín, yar fore de asé, só lomboror mazé de asé, Musa aláihis salame ítarallá boddua goijjíl, ربنا اطمس على أموالهم, ítarar malore ekkore borbad gorí do, tobah gorí do, hoiyé de híyan. Hát lomboror mazé iyóde baiza, mani hát sáda ói zaito goi de híyan. Ancto lomboror mazé laçi, no lomboror mazé doriya far gorai diyé de híyan. Ibne Abbasor uggwá rewayat asé de, Mujahid, Ikrama, Shabi, Katada, ítarar koul óilde, híin nowan mujiza híin hoóde iín, iyóde baiza, asa, kahat, gula gala homi gil goi, tufan ai gil goi, thiddí ai gil goi, uin accíl, mendok, mani ki, giyari, beng beng, hún, híba de ítara iyan, iín buli hoó ya. Híin hontara hoóde Mujahid, Ikrama, Shabi, Katada ítarar koul. Háfez Ibne Kosir rahmatullah alaih hoódde, Hóde koul ibá, zetará niki fisóttu hoiyé, Mujahid, Ikrama, Shaabi, Katada, edin hoiyé, yede baide, asa, kahat, gulagalor homi, tufan, teddi, uin, beng, hun, zin hoiyé hóde yián zahiri koul, zaher hotá yián zaher, ar yián kowi. Yián Háfez Ibne Kasir rahmatullah alaih rujahan híkaya. Toi e nowan zin tisa ayat hoór, tisa ayator aksar mufassirin kiram ókkole añí hoóidde héndilla gorí goijjé. Ar muhakkikine mufassirin kiram ókkole hoódde tisa ayator motolob ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallame Yahudi duare zin hoil, tisa ayator sombonde Rosulottu fusar goijjé, Rosule zin hoil, hóde iín baade mufassirin muhakkikin ókkole hádis ibár loi pec gorí tisa ayat. Muazzaz samiin, añára ehón 101 nombor ayator mazé arekkán hotá, yián añára ekkána gorí wazahat gorí, híyan ki hoilé, Allar nobire Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? Fas'al bani Israil. Ai nobi, tuñí Boni Israilottu fusar goró andoli. Yián hoi diya. E hotá yián ekkána touji gorí sai yiánor. Toi ki Allar nobire Allaye Boni Israilottu kiyólla fus goitté hoilo? Boni Israilottu fus goitté hon mani ekkán sual aiyé diri, Rosul sallallahu alaihi wasallame ar ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallame zin sóhi hotá ókkol ummotore boyan gorí der, ar Allaye zin Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoór, toi híin uore Rosul sallallahu alaihi wasallamottún furafuri yakin asé. Toi hotá híin abbar Boni Israilottu kiyólla fusar goitté hoór? Yián ekkán aññí ekká bozai sual forra. Toi yiánor de asé touji boyan gorédde mufassirin kiram ókkole. Fusar goitté hoódde yián kiyólla, taake hítarattún yakin óiyore tuñí ziín hotá hoór híin de asé hítara de zane. Zane de hétolla hítarattún yakin aiyóre hítara iman aníbolla. Honó nobittún hítarattú fusar goríyore nobir hotáre taid gorá foredde noó. Hítara iman aníyore, hítara tuáñr hotár uore yakin gorí tará iman aníbolla tuñí hítarattú fus goró, hotá yián hoiyé de. Toi hítara iman aníle, amale sóleha goillé, tuáñr taawun goillé, híyan hítaralla faida óibo. Ekkán touji. Dusára ekkán touji óilde hondilla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé ziín Boni Israil accíl, híin óilde, mane Yahudi ziín accíl, híin Boni Israilor aulad ódde. Ziín Yahudi accíl híin. Híin hítarar bafdada, fardada ziín uor mikká zeddúr asé riya, hítarar hañsé Musa alaihissalam accíl deri. Híin Musa alaihissalamor koum accíl deri. Toi Musa alaihissalamor koume, Musa alaihissalamor koume hotán fakka gorí zane de. Musa alaihissalam loi, Feroun loi aró ki mukalama óiye, ki hotá óiye, here Feroune ki hoiye, ki no hoiye, beggún ítarattú zana asé. Ítarar kitabot beggún leká asé. Toi hítara híinoré zetómma tuñí tis'a ayator sombonde zetómma tuñí ítarare hoibá, héttomma de ítarattú tosdik óibo, ítara biccác goríbo. Musar hotá hoilé hás gorí ítarattú híyan yakin aibó. Ítarar poigamboror hotá ziín ítarar kitabor mazé asé, híin zetómma tuñí hoibá, híin ítarare, híinoré ítara biccác goríbo, zar harone ítara ki aníbo? Iman aníbo. Ar tuñí ziín hotá hoór iín tuáñr hotár taid óibo. Yíanolla buli de asé, Allah subhanahu wa taala nobire hoiyé de, tuñí ítarattú fusar gorí só. Ehón añára ei 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor ayator kessú tofsir raikká. Ere Allah subhanahu wa taala 102 nombor ayat ot hoiyé de, Musa alaihissalame Feraunore hoódde, e bosair ziín niki añáre diyé Allaye, iín loi tuáñrattú bosirot aiyé fán, tuáñra iman ano fán, yekin o fán tuáñrattún, tuáñrar muntú hók zahér o fán, iín Allaye diyé de. Toóu de tuáñra ki no anor, iman no anor. Aññí Feraun, aññí toré guman goríddi, aññí toré yekin goríddi, tui ki hálak óibi de hér bútore tui. Masbura uggúa lofzó aiccé Kuran Córifor ayat ot, uggúa masbura aiccé. Masbura mani zibáre hálak gorí fela giyé, íbare hoóde masbura. Masburi íbare. Asolor mazé íba subur, sabara yasburu sabran suburan, babe nasara yansuru masdar. Ze honó hamoré musolsol gorón, naga no gorí ar gorón, yiánoré subur hoó, yiánoré subur hoó. Tóile niki musaber, musaber mani honó hamoré musolsol goróinna zibá asé, íbaré musaber hoó. Musaber. Tó baade héndilla suburor maána hálak ói zonor maána aiyé. Zendilla niki Sura Furkanor mazé, "Da'u hunalika subura, la tad'u al-yawma suburan wahidan, wad'u suburan kasira." Sura Furkanor mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé de, e hédin bóle kafer ókkole hálakotore dhakaibo. Te Allaye hoódde bana hálakot ebbar dhaka no, ebbar no, tuáñra bicí bicí gorí hálakotore dhako. Héen hoibó Allaye, taráre ki goríbolla ekkán bezzitilla bóli hoibó, taráre bezzitilla hoibó deriya. Te hér aiccé ba suburan kasira. Te ere diba aiccé mosbur aiccé, mosbur ibá loi suburan kasira diba Furkanor mazé aiccé, híba loi ere mane ki? Hálak ói zai de mane ar. Ibá gule logowi tahakik eriya. Yar fore zai aró arekkán de asé, 104 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala, 103 nombor ayator mazé arekbar kolima aiccé de, "فأراد أن يستفزهم". 103 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé de, Feraune Boni Israilor zominottún bair gorí dibolla istifzaz, istifzaz ila yastafizzuhum. Yastafizzuhum, istifzazor maána óilde honó cizore hálka buzon, baade nizor zagattún hótai di felon, honó ciz de asé, íbar honó faya nái, mozbut nái, nize gañraiya no, hálka falka on, híyanore hoó de istifzaz. Toi ibá nizor zagattú hótai donor ar gujjaile no tákonor maána, híyan mani istifzaz. Toi أن يستفزهم hoiyé de istifzazor maána, Feraune Boni Israilore hítara hábar uore urai dibolla, mani tarare gujjaile hári felaibólla, hítarare zominottún hátai dibolla, híyanolla saiyé. Motamuti istifzaz hoó de híyanor mazé ekkán khiffotor maána asé. Honó giya nái de mani, gura nái de héndilla maána híyanor mani. Téndole Feraune ítarare gura sára banai felaibólla buli híyan saiyé. Héndilla lugotor mazé gai gurur só zibá asé íbare fozzun hoó, fozzun. Fozzun mani gurur só. Gurur sóre fozzun kiyólla hoó hoilé hér ei munasabot yián asé. Fozzun hoó de gurur só de yián mazé khiffot fa za. Turut turut falda, uwantí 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 hénge falda gurur só de. Sárttu joldi bazi. Hétolla gurur sóre de asé ijil hoó de, ijil. Ijil hoó de kiyólla turut turut guru de falda de hétolla. Toi ítarare fozzun hoó, ijil hoó. Kiyólla ín honó ekkán korariyot nái. Almuhim Feraune ítarar korariyot no táfan, er Misiror mazé, Misirottún neelai dibolla híyan saiyé. Te Allah hoó de añí ítarare dhubai félaiyi, ítar fúañti zin asé beggúnore dhubai félaiyi. Almuhim, Allah subhanahu wa taala 104 nombor ayatot formadde, وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Añí yar baade Boni Israilore hoiyí de, tuáñra mulke Cam adde Filistinor mazé tuáñra ki goró? Sukunot ektiyar goró. Kintu tará híyan no goré, foóila moidane Tih mazé tará to 40 bosór mola táki de hoijjé, híyar baade Musa alaihissalam ar Harun alaihissalam ítara híyan mazé wafat óiye, híyantu mori baade ítara abbar mulke Cam, aroze Filistin, mulke Cam hér giyé gil goi. Te Allah subhanahu wa taala hoódde, tuáñra hér zaileyó, hér sukunot ektiyar gorileyó, añí ódde kiyamotor moidanor mazé beggúnore en somitai felaiyum, beggúnore ódde fúañti, ekku fúañti gorí, ekkuare tuáñrare lipitaiyaró joma gorí felaiyum. Lofif. Lofifor maána óilde lipiton, milai felon, joma gorí felon. Yáni manúic ókkol muktalif gurú ola ói zaiboi. Hár gurur mazé hár kisimor manúic táibo, mumin táibo, kafer táibo, nekkar táibo, bodkar táibo. Hín beggúnore añí koborottú tuliyaré ekku fúañti joma gorí felaiyum. Ítarare akérator ziyán asé, dhor ziyán asé, yían Allah subhanahu wa taala ayat ibá mazé golai diyé ítarare. Tuáñrattú híyan yad raká foribó, akérator mazé tuáñrare ekku fúañti tuliyum, añí beggúnore joma gorí tuliyum. Héndilla tuáñra ze zendilla amol goríba, héndilla amolor sáñte tuáñra borabor óiba. Híyano Allah taala haré hoói diyé, Boni Israilore hoói diyé. Te e somosto jinis hínor zoriya al-khulasa buzá zadde hondilla, e Mokkar kafer ziín asé, iíne ódde Rusulottú mujiza talac goré, mujiza deháile ítara honó manoiya no. Tar baade héndilla Feraunor koume mujiza sail, mujiza dehái baade tará no mane, héndilla ítara héndilla gorér. Ar Boni Israile yó de asé neyamotor nacukuriya goijjé, ítarar bútore dhoilla bodhoilla ói giyé goi, firka firka bout dhoilla ói giyé goi. Toi ere bútore zodi ummote Muhammodiyar bútore zodi tuáñra zodi sóhi rastagan no dóri ar zodi oinno oinno firka ókkol tuáñra zodi muktalif ói zor goi de óile, dinottú hárij ói zor goi de óile, tuáñra zodi no mano de óile, tuáñrare, ítarare zen tuliyum, tuáñrare héndilla gorí tuliyum, hácoror moidanor mazé hísab kitab Allah, jaza saza Allah buli tuliyum, tuáñra yián ki goró, yakin goró. Kúlasa óilde héddura. Aijja eddúr loi doros céc. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allar kudurotor uore, nicaniyator uore, ahkamat ókkolor uore fakka fakki biccác goríbolla, etekad goríbolla, ar nizor akolore mane sóhi gorí buzí aró nizor akolore háçai aró ham goré, ze akol Allah taala añáre diyé, akol wala ókkolore hín buzíbolla hoiyé. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وما يذكر إلا أولو الألباب. Akol wala maincé bade oinno maincé hín de nosiyot hín kobul no goríbo hoiyé. Te añárattún Allaye ziyán akol diyé, yíanore háçai aró nosiyot hínore hámaha kobul gorí, nizor zindigir mazé fit gorí aró salai za foribó. Allah taala beggúnore toufik enayet gorouk. Amin.